Үтүө күннэн эфиргэ Саха сирэ информационнай биэрии күнүскү таһарыта студияҕа Любовь Васильева үлэлиибин. Участка. Элбэх оройуоҥҥа ардах түһэн намыһах сирдэргэ тиэргэннэргэ уу киирдэ. Бүлүү суолугар хааччах биллэрилиннэ. Тыа хаһаайыстыбатын оҥорон таһарааччылар уматыгынан хааччыллаллар. Горнай оройуонугар таарынан уматыгы икки заправкаҕа куталлар. Хаҥалас улууһугар бетону кутан араас оҥоһуктары оҥордулар. Таас Уус Фест тэрээһиҥҥэ устар бөлөхпүт үлэлээтэ. Эбээн Бытантайга Өлүөхүмэҕэ тиэргэннэргэ уу киирдэ. Эбээн Бытантай улууһугар уһун ардахтар түһэннэр дьиэ тиэргэннэрэ ууга барда. От ыйын 19 күннээҕи туругунан 23 олорор дьиэ тиэргэнигэр уу киирдэ. Биэс муоста алдьаммытын туһунан суһал ыстаап мунньаҕар иһитиннэрдилэр. Ыксаллаах быһыыга-майгыга министиэристибэ салаата иһитиннэрэринэн, ардахтан халааннаан Өлүөнэ өрүскэ Өлүөхүмэ куорат таһынан намыһах сирдэр хабылыннылар, үс социальнай эбийиэги уу төгүрүйдэ. Олорор дьиэлэр ууга барбатылар. Сунтаар улууһугар халаантан оттуур ходуһалар, чааһынай тиэргэннэр, суоллар эмиэ эмсэҕэлээтилэр, онтон Ленскэй уонна Хаҥалас оройуоннарыгар уу таһымын көрдөрүүтэ түһэр. Маны таһынан Бүлүү федеральнай суолга ардах түһэн улахан уйуктаах транспорт сырыыта хааччахтанна. Бүлүү федеральнай суолга таһаҕас тиэйэр массыыналар айаннарыгар быстах кэмҥэ хааччахтааһын киирдэ. Ол курдук, икки учаастагынан уон тоннаттан үөһэ ыйааһыннаах массыыналар сылдьаллара бобуллар. Бу туһунан Бүлүү федеральнай суол управлениетын пресс-сулууспата иһитиннэрэр. Хааччах күн-дьыл тупсуор диэри киирдэ. Ааспыт сууккаҕа Саха сиригэр кэтээн көрүү түмүгэр биир саҥа ойуур баһаарын буллулар. Ону тэҥэ, уопсайа икки аҥаар тыһыынчаттан тахса гектар иэннээх сиргэ 13 баһаары суһаллык умуллардылар. Инньэ гынан, суукка саҕаланыыта ойуурга турбут уот ахсаана 15-кэ диэри аҕыйаата. Баһаары умуруорууга күүстээх үлэ Амма, Томпо, Үөһээ Бүлүү уонна Уус Майа оройуоннарын сирдэригэр-уоттарыгар ыытыллар. Ону сэргэ 13 тыһыынча гектардаах иэннээх сиргэ үс баһаар көрдүгэннэрэ бохсулунна. Ыраах, уустук сырыылаах сирдэргэ хонтуруолга аҕыс ойуур баһаара хаалар. Баһаары умуруорууга 212 киһи уонна икки тиэхиньикэ үлэлиир. Горнай улууһугар от үлэтигэр тахсар хаһаайыстыбалаах дьон Бэрдьигэстээх икки сапыраапкатыттан уматыктарын ылаллар. Маннык кэмҥэ Ил Дархан Айсен Николаев тыа хаһаайыстыбатын бородууксуйатын оҥорон таһаарааччыларга уматыгы буочукаларга кутан биэрэргэ быһаччы дьаһала тахсыбыта төһүү күүс буолла. Биир бастакыннан Туймаада нефть сапараапкатыттан Атамайга көрүллүбүт биэс тонна, уматыктан икки тонна 200 литрэ кутуллан дьоҥҥо барда. Кинилэри кытары Кировскай олохтоохторо биэс тонна толору ылан отчуттарыгар түҥэтиэхтэрэ. Ону таһынан Солоҕон, Мытаах, Октябрьскай нэһилиэктэригэр Туймаада нефть тэрилтэтэ уматыгы биэрэргэ бэлэм турар. Атын нэһилиэктэр Саханефтегазсбыт сапараапкатыттан сэлээркэлэри ылыахтара. Биһи Кировскай нэһилиэгэ 5 тонна хайаапка хайаапкалааммыт бу Туймаада нефтен ыла кэлэн иһэбит. Уонна оттон хүрбэ хаһаайыстыбаҕа бочкаларынан үллэрэбит. Быйыл биһи тыһынча сүүс тонна от былааннаахпыт. Нэһилиэкпитигэр буоллаҕына 5 тонна лимит сэлээркэ биэрбиттэрин бу тиэнэ сылдьабыт. Уонна основном бу сэлээркэ чааһынай дьоннорго барар. Баахынайдар ИПлар хаһаанан олороллор сэлээркэлэрин. Полумех диэн аҕыйах почти бары механизированнайдар оппу барыта биһиэнэ рулонунан рулоннай. Улуустааҕы тыа хаһаайыстыбатын салалтата республикатааҕы министиэристибэтигэр хаһаайыстыбалаах дьон туһанарыгар 455 тонна уматыкка сайаапка түһэрбитэ. Билиҥҥитэ 60 тонната бигэргэнэн нэһилиэктэргэ үллэриллиэ. Ото билигин уже улахан отчуттарга, оттуур хаһаайыстыбаларга диэн түҥэтэн олороллор. Тыа хаһаайыстыбаларын специалистара быһаарыытынан. Ууну утары хаһаайыстыбалар хаччыннан специалистаргар ыытаннар, специалистар киирэннэр дуогабардаһаннар, карточка оҥоттороннор уже бүгүн ыла сылдьаллар. Кэнники бу июль эрэ ыйдаах лимитпыт буолар хүрбэбиэстэн уонна август ыйга хаҥаттан атын лимит ыытыахтаахтар. Уһун кыстыгы быһаарар. От үлэтин үгэнин кэмигэр уматык сыаната ыарыырын ааһан, төһө да хааччыллыыта уустуктанан, үгүс тыа дьоно ходуһаҕа тахсарга бэлэмнэнэр. Вячеслав Алексеев, Михаил Мандускай-Михута, Горнай. Сайыҥҥы кэми оҕолор үлэлээн туһалаахтык атааран эрэллэр. Ол курдук 632 оҕо төрөппүттэрэ көҥүллээн, дьарыктаах буолуу кииннэрин нөҥүө үлэлииллэр. Мантан 31 үөрэнээччигэ субсидия ананан хоту улуустарга ыстаадаларга тахсыбыттар. Онтон Тулагы агро хайысхалаах оскуолатыгар оҕолор үүнээйини, оҕуруот аһын көрөллөр-истэллэр. Икки теплицаҕа томаттан саҕалаан арбузка тиийэ олордон, күнүс эбиэккэ диэри сылдьаллар. Аны күһүн өлгөм үүнүү кэлиэҕэ диэн эрэнэллэр уонна Дьокуускайга киэҥ атыыга таһаарыахтаахтар. Уопсайынан Тулагы оскуолатын үлэ лааҕырыгар бастакы түһүмэххэ 25 оҕо үлэлээбит. Кинилэр үүнээйи силиһин тартаран, үс тыһыынчаттан тахса сибэкки араскытын уонна оҕуруот аһын атыылаабыттар. Дьокуускай куорат дьарыктаах буолуутун киинэ 7 тыһыынча 7 мөөх 93 солкуобай оҕоҕо төлүүр. Ону таһынан биһиги Тулагы агрооскуолатын тыа хаһаайыстыбатын кооператива эбии харчынан көмө көрөр. СХПК председателэ Петров Михаил Михайлович быйыл 2 тонна хортуоппуй олортубут уонна кэтээн көрүү үөрэҕэрии сыахпытыгар помидор олортубут, сибэкки олордон атылаатыбыт. Дьиэ кэргэн үйэлээх үгэһин бэлиэтэ көмүс сыбайба. Валентина уонна Василий Атласовтар бииргэ олорбуттара 50 сылын бэлиэтээтилэр. Бу бэлиэ күҥҥэ анаан Атласовтар уһаайбалара этнокомплекска бырааһынньыктааҕы тэрээһин буолла. Алгыстаах сиэри-туому ыыттылар. Үөрүүлээх күн чэрчитинэн Саха сирин култуурунай кодун утумнааһыны бэлиэтиир үйэлээх үгэс скульптураны уонна Айдам уорук комплексы арыйдылар. Бу күн кэргэнниилэр бүөн сыллаах тапталларын остуоруйатын сырдатар кылгас киинэ сүрэхтэннэ. Ону таһынан ыалдьыттар саха норуотун уонна Атласовтар дьиэ кэргэн култууратыгар анаммыт интерактивнай түмэл экспозициятын кытта билистэ. Үчүгэй баайтык барыта табыллан истэ диэн ханыыбын билиҥҥи бу биэһэн сыл бииргэ олорбутуттан көрөн уонна үчүгэй баай дьоҥҥо түбэһэн олох тэбис тэҥэ олох комсомольскай духтаах киһи это миигитэ мин кырдьаҕас киһи диэн көрөр этим онтукам үс эрэ сылаҕа эбит өйдөөх баҕайы. Хаҥалас улууһугар Хачыкаат нэһилиэгэр 10 күн устата Таас Уус Фест 246 бетон скульптуралары оҥорууга бэстибэл буолан ааста. Сиһилии Уйбаан Уйгуров кэпсиир. Бэстибээл 25 үйэ саҕаланыытыгар Саха сиригэр электричество уотун киллэрбит, урбааны сайыннарбыт уонна үтүө дьыаланан дьарыктаммыт меценат Семен Барашков төрөөбүтэ 105 сылыгар ананна. Быйылгы бэстибээлгэ Дьокуускай куораттан, Уус Алдан, Мэҥэ Хаҥалас, Хаҥалас улуустарыттан чочуйан оҥоруу маастардара кытыннылар. Бастакы президеммит Михаил Николаев бу манна Семен Петрович Барашков уонна Алексей Алексеевич Кулаковскай доҕордуу дьон буоланнар, хайдах курдук бииргэ алтыһаннар, саха интеллигенциятыгар сурук айыллан тахсыбытын уонна Кулаковскай дириҥ ис хоһоонноох философскай айымньылара айыллыбыттарын туһунан бу сиэттэрэн сүрдээх үчүгэй улахан форуму республика бу төрүттэммитэ 100 сылыгар анаан маны тэрийэн, бэйэтэ кэлэн тыл-өс этэн, инникини кэскили түстээбитэ. Ол түстээбитин биир саҕа биир кэрэ бэлиэ түгэнэ мин бүгүн буолла диэн этиэхпин баҕарабын бу күннэргэ. Бэстибээл 10 күн устата улууспутугар уонна Хачыгаар нэһилиэгэр тэрээһин культурнай программатыгар сүүстэн тахса киһини уонна Сахабыт сирин скульптордарын түмэ тарта. Айымньылаах үлэ эйгэтигэр биһи улууспут историятын, культуратын уонна үйэлээх үгэстэрин көрдөрөр олус кэрэ уонна дириҥ ис хоһоонноох сүдү суолталаах скульптура композициялара оҥоһуллан таҕыстылар. Кыттааччылар Хачыгаар нэһилиэгэр ураты арт-объектары оҥорон бэлэхтээтилэр. Үлэбит инниттэн көрдөххө хотой көтөн иһэр уонна Өксөкүлээх Өлөксөй бэйэтин портрета диэххэ уонна суруйбут суруктарын бэлиэлэрэ хотой Хаҥалас улууһун туга символа диэххэ уонна Өлүөнэ очуостара. Кэннитигэр икки дьиэ хайдааһын ойуун көтөн иһэр диэн хотой ойуун буолан кубулунан маннык туох диэн кэпсээһинэ. Аллараа өттүтэ былыргы былыргы үйэтээҥҥи онтон аны үөһэттэ буолла аныгыга аныгы куоратта кэлэ тутуллуоҕа диэн өтө көрүүтүн оҥордубут. Түмүккэ Покровскайдааҕы ойуулуур-дьүһүннүүр оскуола преподавателэ Аркадий Михайлов уонна Хачыкааттааҕы оҕо искусствотын оскуолатын преподавателэ Николай Тырылгин командалара Өксөкүлээх өтө көрүүтэ үлэлэрэ кыайыылааҕынан ааттанна. Иккис миэстэни Барашка миэлиҥсэтэ үлэлэринэн Уус Алдантан Геннадий Оллонов уолунан Одуннун ыллылар. Бочуоттаах үһүс миэстэҕэ Ойуун түүлэ композицияларынан Валерий уонна Айыы Аламай алаас кыһа Стручковтар дьиэ кэргэттэрэ таҕыстылар. Итини тэҥэ ситиһиилээхтик кыттыбыт скульптордар анал ааттарга тигистилэр. Уйбаан Уйгуров, Сүөдэр Тараһап, Саха телевидениета, Хаҥалас улууһа. Киин куорат уонна Ленскэй оройуоннарын хамаандалара Саха Республикатын пляжнай волейболга чемпионнарынан буоллулар. Бу күрэхтэһиигэ тохсус спортивнай оонньууларга кыттар путевкалар оонньоннулар. Чемпионатка уопсайа 37 муниципальнай оройуоннар эр дьоҥҥо уонна дьахталларга хамаандалара кииристилэр. Күрэс былдьаһыы Арассыыйатааҕы волейбол федерациятын билиҥҥи быраабылаларынан үс партиялаах көрүҥүнэн барда. Күрэхтэһии түмүгүнэн 16 күүстээх хамаандаҕа тохсус спортивнай оонньууларга кыттар сертификаттарын туттардылар. Бэлэмнэнии үчүгэй. Сезон хаалыҥҥыттан бэлэмнэнэ сатаатыбыт. Спартакиада бэйэбит улууспут Ньурба улууһугар буолан хайаан да путевка ылыахтаахпыт диэн улахан баҕа санаа баар. Пляжный волейболуттан классикаттан атына диэн песокка оонньуугун. Киһи функциональноһа быдан халайар. Икки эрэ буолманньуун площадкаҕа уонна очко сүүрбэ бииргэ ылы тиийэр классикаҕа курдук 25-гэ ылы буолар. Ким бэлэмнээх, ким дьарыктаах ол кыайар. Итиэннэ киин куоракка аҕыс да аҕыс форматтаах куораттааҕы футбол чемпионата буолан ааста. Үһүс төгүлүн ыытыллар турнир 16 күүстээх хамаанданы түмтэ. Туймаада стадионугар кыттааччылар ардаҕы ардах диэбэккэ аҕыс тыҥааһыннаах киирсиигэ көрүстүлэр. Хонууга Ирбис 99 уонна Полярник хамаандалар оонньуулара 2-3 ахсаанынан Полярник туһугар түмүктэннэ. Онтон Динамо уонна Винстрой хамаанданы 7-1 ахсаанынан итэҕэтиилээхтик кыайда. Билигин турнир бөлөхтөрүнэн оонньуулара салҕанар, ол түмүгүнэн бастыҥ хамаандалар плей-оффка мэтээллэр иһин киирсиэхтэрэ. Аныгыскы оонньуулар от ыйын 25 уонна 28 чыһылаларыгар буолуохтара. Доҕордуулар буолан хамаанда тэрийбиппит. Онтон билин ол хамаандабыт ветераннарга уньуһдьабыт. Төрт үөһэ саастаахтарга. Ону таһынан өссө эдэрдэргэ хамаандабыт баар. Ол эдэрдэргэ хамаандабыт былырыын күрэхтэһиини барытын кыайбыта. Бу Дьокуускай иһинэн чемпионат Якутска, чемпионат республики, онно путевка ылыммыт Россияҕа Сочига баран оонньоон турардаахпыт. Онон төшөдү кисүүпү куһаны оттук кэтэрбиппит гына монотон сахалар бааллар диэн көтүтөхпүт дии. Ону да билин эмиэ кисе дьабыт футбол ута хайда турар Саха сиригэр. Бары ньохторун бааралар, оҕолор лигалара бар. Первый, второй лига диэн бар кыһын кыһыннар онньубут, сайыннар онньубут. Бу частаҕа сонуммут этинник, этэҥҥэ болуҥ, көрсүөххэ диэри.